ဒီကနေ့1362ခုဒီဆောင်မိုးလာဆိုင်စစ်တဲ့ရှိရ17လခရစ်နှစ်2000ပြည့်ပုဒ်တခုတို့ဖြစ်ပါတယ်ဒီပရိဒါရမဆေမေကုလုစကရိတာဟာအာလီယောဂီရနဲ့ဒီကယောဂီတို့ဟာဒီနေ့စတဲ့ပြီးတော့သတိထားလောကနဲ့စပြီးတရားဟောရခုနေ့တွေကတော့ဒီလာပိစိစလည်းကြည့်ကြည့်ပါပါမယ်ဒီစပြီးဒီနေ့လည်းစပြီးတော့ဟောနော်ဒီနေ့မှစပြီးတော့ယောဂီရဓမ္မလက်ဆောင်ကောင်းတော့ရှင်ကံကျမ်းနဲ့စာရင်းနဲ့လက်ကြည့်မခုပေါင်းစာရင်းတော့ပြရမှာပဲIn a Christ era, it is on the November 8th, 2000, in the year 2000, the Wednesday, at 4 p.m. at Anitarama Forest Center. Jaro would like to start his teaching, both for the local yogis as well the yogis from abroad. Only today, Jaro will start to teach the Satipatthana Dhamma practice, and Jaro will give the discourse today. So as a gift, now Jaro will give a Dhamma as both in the practical field as well in theory. Tattavadi ha Buddha apparented and I will do not to take that. Don't carry your music. I got the money to the one. So I said that to the Nene Shiva. I'm not saying that he chanda, the Tenias level, I'm not going to see the chanda. I'm not going to see the chanda. Tenias. Maybe I will not go to Chanda. That is the new little Chanda. We see. There are Chanda Lula, Samadori in India. If you are going to Chanda, you do not. So you knew that I'm not going to see the Chanda Lula Lazaro. So I will see now level. Kulolo Sera Kama Poma Kama Pundari Sera Agency Kamdo Ayunigo Nemo Sveta Sanda Susmara Sira Seraric Nijama Sati Zero Kama Sanda with Sara Say Kama Chanda to the Miyazuga, Mr. Chakali. Yara explains all the beings, when mentioned as all the beings, human beings are also included. So as for all the human beings, all like to be prosperous. So if they want sukha or prosperity, then not only they lack prosperity, we all hate dukkha or suffering. Everybody are disgusted with suffering. So when Jara says, when we come to explain about sukha or prosperity, then if one has to explain the real meaning,
It is a wide subject. But in a summary or in short, if what kind of happiness or prosperity you would like, so that is you need to differentiate. That is, by pursuing any kind of prosperity, is there any guarantee, present or absent? Or if there is any prosperity that is dangerously good to you, or is that freed from any danger? So, for any kind of prosperity or sukha or happiness, if it is dangerously good to you, then is that kind of dangerously good pleasure or this happiness, is there any guarantee or not? It is very difficult for one to differentiate. So as all the human beings, we all belong to this karmic world or sensual plane. As we all are the beings in the sensual planes, naturally we all will like all the sensual objects. These sensuous objects are from the sense of seeing, hearing, smell, taste, touch, etc. So all these belong to kama or sensual pleasures. But, and Sarah explained, majority of the people on this world would like these sensual pleasures. ပါဠိလိုတော့အဲ့ဒီချမ်းသာကိုကာမစုခလို့ခေါ်ပါတယ်။အဲ့ဒီကာမစုခဆိုတဲ့သူမှာကာမအယသူက2မျိုးရှိပါတယ်။ဒီဝတ္ထုကာမနဲ့ကိလေသာကာမအဲ့ဒီမျိုးတွေကဝတ္ထုကာမဆိုတာလူချူကြရာတွေပေါ့မဲ့မောစရာကြီးကြိုက်စရာကြီးနှစ်သက်စရာကြီးဉာဏ်လို့စရာကြီးဆိုတာဒီကိုဝတ္ထုကာမလို့ခေါ်ရတယ်မြင်စရာမြင်ဝင်ကောင်းနေပေါ့အမျိုးမျိုးပေါ့မြင်ဝင်ကောင်းနေတဲ့မဲ့အရာဥရှိတဲ့အမျိုးမျိုးတက်ရှိအရာဥရှိတဲ့အမျိုးမျိုးဆိုင်ကျင်တဲ့အာယုဓာတ်တွေပေါ့လိုက်ရမြင်ဝင်ကောင်းနေပေါ့အဲ့ဒါဝတ္ထုကာမလို့ခေါ်တာသိချင်တယ်တာယာဆွေးတဲ့အတန်လေးဒီတော့ဆိုင်ရင်ပဲအိမ်ရဲ့ပြောတာဆိုတာစကားစားသိရခြင်းဒါလေးနဲ့သင်ပြန်တဲ့အနတ်လေးတရားသာကောင်းပြီးကောင်းတဲ့ကောင်းတာတွေအထီးတွေကောင်းတာတွေရိုးရိုးအထီးတွေနဲ့လူတွေရဲ့ပုံကအထီးတွေဒါတွေပေါ့လေအဲ့ဒါတွေကကာမပုံသားတွေလူချင်းကြတယ်မျက်လို့ကြတယ်လူချင်းစရာမျက်လို့စရာနှစ်သက်ချစ်တဲ့စရာတွေပါပဲအဲ့ဒါတွေကတော့ဝတ္ထုကာမလို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒါတွေကိုလူချင်းမဲ့မောမှုကိုတော့ကိလေသာကာမလို့ခေါ်ပါတယ်ကောင်းတာတွေမြင်ကျင်တာကြားကျင်တာနားကျင်တာစားကျင်တာသိကျင်တာပါကောင်းတဲ့ကောင်းတာတွေမြင်ကြနာစားသိတွေ့ကောင်းပြီဆိုတဲ့ဟာတွေမြင်ကြနာစားသိတွေ့နေတာပါအဲ့ဒါတွေကတော့ကိလေသာကာမလို့ခေါ်ပါတယ်ပြီးတော့ကာမက2မျိုးရှိပါတယ်These, in terms as Pali, is called Kama Sukha. Kama Sukha means all the sensual sensations. So as for all the sensual sensations, Kama, when it comes, it are categorized in 2 parts. The first one is called Vittu Kama. It belongs to the materiality, all the sensual objects from outside. And second is Kilesa Kama. Kilesa Kama is the sensual or longing or lust from our mind. So whenever we meet with any sensual object, we want it, we like it, we crave for it. So for example, from seeing any kind of sensual object which is attractable, which is attractive,
which is beautiful, which is adorable, then we already like it. Or from the sense of hearing too, when we heard any sweet voices, or the sweet voices from the opposite beings, or the soft sounds, we also like it. Likewise, whenever we smell, we like to have good smell, sweet smell, etc. And for the sense of touch too, not only we like to have a good sensation from touch, we like to have touch with the opposite beings. So whenever we meet with any desirable, any sense object from outside, from our mind, we like it, we crave for it. So this is called kilesa kama. So whenever we come to see sensual object, hear, smell or taste, or come to touch, we like from our mind. So this is called kilesa kama, and in that manner we have to understand or keep in our mind that there are two types of karma. များစုကဘာသူကဘာသားတွေနဲ့တတ္တဝါတွေဟာအဲ့ဒီကိလေသာကာမပုထုကာမတွေကိုမြင်ကြနာစထိတည်ပြီးတော့အဲ့ဒီချမ်းသာကိုပဲသူတို့နှိမ့်ချိတ်ကြပါဒါကိုပဲတကယ်ချမ်းသာလို့ထင်မှတ်ကြပါတယ်အဲ့ဒါအတွက်လည်းပဲလုံးဝနေကြတာပါပဲအဲ့ဒီချမ်းသာမျိုးကတော့လူသားတွေမှာသာဟုတ်မဟုတ်ပါဘူးတိရစ္ဆာန်တွေမှာလည်းပဲရှိပါတယ်မျက်စိနဲ့မမြင်စကောင်းနဲ့ကိုယ်ကောင်မွားကောင်အသေးစားလေးတွေကအစသူတို့မှာလည်းပဲသူတို့အလိုက်ဝတ္ထုကာမအကိလေသာကာမရှိနေကြတာပါပဲဒါလို့တတ္တဝါတိုင်းနှစ်ချိတ်တဲ့ဝတ္ထုကာမကိလေသာကာမနှစ်ခုပေါင်းလိုက်တဲ့အခါကျတော့ချမ်းသာလေးတွေဖြစ်လာတာပါမြင်ကောင်းကြားကောင်းနားကောင်းရတာကောင်းထိတွေကောင်းချမ်းသာနေတဲ့ထိုင်တာရှိတာလေအဲ့ဒါလေးတွေဖြစ်လာပါတယ်အဲ့ဒါကိုတော့ကာမစုခလို့ခေါ်ပါတယ် Most of the people on this world, we all succumb to kilesa karma. That is the craving or lust from our mind. So whenever this craving or lust in our mind comes to contact with any kind of virtu karma, that is the sensual object from outside. So whenever we meet with any sensual object from outside, then we are satisfied or we like it. So when these two comes together, we thought this is the best of pleasures in this world. So Jara explained, not only the human beings succumb to this craving, but also the animals also like it. That is, from the huge animal beings to the small insects which cannot be seen from our eyes, they also succumb to kilesa karma. So that's why Sarah explained all the sattva or all the beings, whenever we meet with sensual object from seeing, hearing, smell, touch, etc., then we are staying in with kama sukha or sensual pleasures. အဲဒီကာမစုခကိုပဲတဘောဖြစ်တဲ့အခိုက်အတန့်လေးမှာတကယ်ချမ်းသာလို့ထင်မှတ်ပြီးတော့အဲ့ဒါနဲ့ပဲအချိန်ကုန်ပြီးတော့အဲ့ဒီချမ်းသာနဲ့ပဲအာမခံရမရှိတဲ့ပေးတဲ့အောင်ကောင်းတဲ့ချမ်းသာနဲ့ပဲသေလောက်အောင်ကောင်းတဲ့ချမ်းသာနဲ့ပဲတဘောပြီးပြီးသွားကြရတာပါပဲ For all the beings in one lifetime, they are enjoying on kama sukha or the sensual pleasures during the lifetime. So they enjoyed the sensual pleasures, which is dangerously good to them, which is deadly good to them, and
in the end, they succumb to this, and they have come to the end of one lifetime. တိုင်ပြီးနေတယ်လို့ငြင်းထိုင်ပါလို့ဒီခံပြီးငြင်းထိုင်ပါလို့တော့သူတို့ပြောပြ Yogi who is sitting leaning against the post, please sit in steady. Please don't move too much. ခင်ဗျားရဲ့ငြင်းထိုင်တယ်သူကလှုပ်တာမန်လူသားတွေကတော့အဲ့ဒီချမ်းသာနဲ့ပဲအချိန်ကိုအဲ့ဒီချမ်းသာအမြတ်တလို့ဒီလိုပဲထင်ပါတယ်အခုဒီမှာလာရောက်ပြီးတော့အထုတ်ကြတဲ့ပြည်တွင်းပြည်ပကယောဂီတွေဟာကာမဘုံသာလူသားတွေအကျိတ်ဆုံးဖြစ်တဲ့အဲ့ဒီချမ်းသာကိုကာမစုခကိုစွန့်လွတ်ခဲ့ရတာပါအဲ့ဒါလို့စွန့်လွတ်မှုကိုပါဠိလိုကာမစုခပရိစ္ဆာကလို့ခေါ်ပါတယ် For all the ordinary human beings, they spend almost all the lifetime enjoying in these sensual pleasures. So as for the yogis now in this center, local as well from abroad, they are contrary to their nature. So as all the human beings in this world, while they are spending their time enjoying on the sensual pleasures, for the yogis, contrary to them, they have abandoned these sensual pleasures to come to practice in this meditation center. So this in turn, this abandoning is termed in Pali as Kama Sukha Parijjaga. They doပြောလို့ရှိရင်တော့အခုလာရောက်အထုတ်ကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာ20ကျော်ကစပြီးတော့50 60အတွင်းပေါ့ကာမဂုဏ်နဲ့မကင်းကြသေးပါဘူးအမြင်အာယုကာမဂုဏ်လေးတွေနဲ့ကြည်နူးလို့ကောင်းတော့မှာအတန်အာယုကာမဂုဏ်တွေနဲ့ကြည်နူးလို့ကောင်းတော့မှာနားထောင်ပြီးတော့အနတ္တအာယုကာမဂုဏ်နဲ့ရှူရှိုက်ပြီးတော့ကြည်နူးလို့ကောင်းတော့မှာယတအာယုကာမဂုဏ်နဲ့အမျိုးမျိုးပေါ့လေရောနိစတော်ပြီးတော့ယတခံပြီးတော့ကြည်နူးလို့ကောင်းတော့မှာဘုဒ္ဓဘာအာယုကာမဂုဏ်နဲ့ပျော်မှုကြည်နူးလို့အကောင်းဆုံးပါအဲ့ဒီဆိုင်းချမ်းသာတွေအခုဒီလာတဲ့အခိုက်ကပါအကုန်လုံးလက်လွတ်ခဲ့ရတာပါရပောင်း60ဆိုရပောင်း60လုံးလုံးအဆုပ်ရှုပ်ခဲ့ရတာပါအဲ့ဒါလို့ဆွန့်လွတ်တယ်ဆွန့်လွတ်တော့ဘာကျေးဇူးရှိတယ်လဲဆိုတော့ဘာအတွက်ဆွန့်လွတ်ရတယ်လဲဆိုတော့မိမိတို့ဘဝကိုဒါသုံးသပ်ဖို့လိုပါတယ်ဒီလိုဆွန့်လွတ်ခြင်းဖြင့်သူတို့ရဲ့ကောင်းတဲ့ချမ်းသာဘာတွေရှိနေသေးတယ်လဲဆိုတာပါလေအဲ့ဒါလည်းဆက်လက်တွေ့စားဖို့ပါပဲ Shara explained, if he has to say directly, not only the yogis, to all the beings in this world, varied from about age 20 to 50 or 60, almost all the beings in this world, they enjoy to all these sensual pleasures, from the sense of seeing, from the hearing, whenever we smell good smell, from the sense of smell, as well when we enjoy a good taste, as well when we come to touch with adorable sensations. So when the yogis who come to this place, they have to abandon or they have to leave behind all these sensual pleasures. So as they are spending 60 days to practice in this meditation, they have to lose all these sensual pleasures.
So, after abandoning for the meantime for 60 days, one needs to ask oneself, why? Why? To assess oneself. So, why we are taking up this Dhamma practice is there any point which is better or superior than to any kind of kama sukha or sensual pleasures? We need to ask ourselves or oneself. အဲ့ဒီကာမစုခကိုစွန့်လို့ရတာဟာအချီးနှီးဆုံးရှုံးမှုရှိသလိုနီးလန့်ကြတဲ့အလုပ်သဘောပါလို့ရှိရင်ကာမစုခရဲ့အစာပေါင်းများစွာတာတဲ့ချမ်းသာတစ်မျိုးပေါ့လေပိုင်ဆိုင်မှုဖြစ်လာနိုင်ပါတယ်အဲ့ဒါလိုပိုင်ဆိုင်မှုကိုနိက္ခမပရိက္ခလို့ခေါ်ပါတယ်အမကဉ္ဇဉ်ရှိတဲ့ကာမချမ်းသာပေးတရားကောင်းတဲ့သီလကောင်းတဲ့ကာမချမ်းသာမှလွတ်လပ်တဲ့လွတ်မြောက်တဲ့နိက္ခမစုခအဲဒီစုခမျိုးပိုင်ဆိုင်လက်တတ်ပါတယ်After one have abandoned kama sukha or sensual pleasures, once we entered this place, and if we are following this practice methodically or systematically, then we would achieve a kind of pleasantness or the sukha that is incomparable to kama sukha. So that's why it is called as nekkhamma parikkaha. Nekkhamma Nekkhamma parikkaha. So for the sensual pleasures, these have no guarantee. They are dangerously good and deadly good. So after we have abandoned those sensual pleasures which are danger to us, then we are entering to a kind of sukha which is incomparable to kama sukha. အဲ့ဒီအမကဉ္ဇဉ်ရှိတဲ့နိက္ခမစုခမျိုးဘေးလွတ်ပြီးတော့အတိကင်းတဲ့ချမ်းသာမျိုးရရှိရေးကတော့သမ္မာပฏิပတ်တိဆိုတာပါဒီနိလန်းကျကျင့်သုံးမှုညွှန်ပြထားတဲ့လမ်းကြောင်းကိုဖြောင့်ပြောက်လိုက်နိုင်မှုအဲ့ဒါပဲဒါအရေးကြီးပါတယ်ဒါတော့တတ္တဝရရဲ့တဏ္ဍာမှာပฏิပတ်ကဆန့်ကျင်မဲ့တရားတွေရှိပါတယ်အဲ့ဒါတွေကတော့လူကျင်တတ်မဲ့တဲ့ရာဂတွေမကြည်နပ်လို့မုန်းတာတွေညက်တာတွေမသိနားမလဲမိုက်မဲတာတွေပေါ့လေဒါတွေဟာညီညာမှုအမျိုးမျိုးတွေပါအဲ့ဒီညီညာမှုအမျိုးမျိုးတွေဟာတမ္မာပฏิပတ်တိလုပ်ငန်းကိုအနှောက်အယှက်ပြုတတ်တာမို့လို့သူတို့ဆန့်ကျင်ပဲတရားတွေလို့ဒီလိုဆိုပါတယ် When one achieves nekkhamma sukha, or the happiness that is freed from all the dangers, to attain this sukha or the happiness, we need to practice systematically and methodically. That is called as samma patipatti. To practice systematically as we are told. As we are told. For all the beings, when we are going to take up the systematic practice, then there are opposing nature in ourselves. For example, like raga, that is lust or craving. For example, like hatred. For example, like delusions.
as these are the dirts or swelling in our mind, when we are going to take up this Sammapatipatti, straightforward practice systematically, then these come to oppose in one's mind, and this is natural. သူတို့ဟာဘဝအဆက်ဆက်မျိုးအနေနဲ့ပါလာတဲ့အပြင်ဖြစ်ရတဲ့ဘဝမှာလည်းပဲခုနကြုံရတဲ့အာရုံတွေနဲ့ဆက်ပြီးတော့တမက်လိုက်မျက်မုံးလိုက်အမှန်မသိတူဝေလိုက်ဒါရီဟာပေါ့လေအမှန်အားကောက်ပါတယ်ဖြစ်တစ်ခုနဲ့တစ်ခုဆက်ဆက်ပြီးတော့ဖြစ်နေတာအမှန်အားကောက်ပါတယ်အဲ့ဒါလိုအားကောင်းတဲ့အပြင်ကြာမြင့်စွာလည်းပဲတတ္တဝါတွေတဏ္ဍာမှာမကောင်းတဲ့အနတ်တစ်ခုစွဲနေလို့ဖြေပြောက်ရတာခက်တယ်လို့ပေါ့လေအနတ်စွဲတယ်လို့ဖြစ်နေပါတယ်ဒီတော့တတ္တဝါတွေရဲ့ဖြစ်စဉ်ကြီးကနေပြီးတော့တဏ္ဍာကနေပြီးတော့အဲ့ဒါတွေကိုတုတ်တင်ဖို့ရရှင်းလင်းဖို့ရပေါ့လေအလုံးခက်ရနေပါတယ်။ဘာနဲ့တူတယ်လဲဆိုလို့ရှိရင်မုံရစ်တဲ့ရှင်ကြီးဟာအားနေတဲ့လူသားတယောက်ကိုပေါ့လေလွယ်လွယ်လေးနဲ့လွှမ်းမိုးတယ်လို့ပေါ့။ဒါလိုပါပဲမုံရစ်ရှင်ကြီးနဲ့တူတဲ့ရာဂစရှိတဲ့ဆန့်ကျင်တဲ့တရားတွေဟာခုနကိလေသာထူပြောတဲ့လူသားတွေတ attva တွေကိုသူကအပေါ်စီးရပြီးတော့အမျိုးမျိုးသူအနိုင်ကျင့်နေပါတယ်သူ့အလိုပဲလိုက်နေရပါတယ် All the beings from one lifetime after another, these defilements are seated in us, or the embryo inside of the being is built in one lifetime after another. So as it is a very strong force in ourselves, then at times we crave for one, or we crave for anything, or at times we have hatred or anger, or at times we cannot decide what it is. At times we are deluded. So in that way, our mind is always overwhelmed with or strong, empowered with these dirts in our mind. So it is how it is dwell in a being is just like for a being, for one who has a bad smell, it is very hard to take off that bad smell in one. So in the same manner as for all the beings from one lifetime after another, as these dirts in our mind or the defilements in our mind are already dwell in it and very strong, and it is very hard to eradicate. So how it is hard, Shara gave an example like when a big elephant, when it became wild, he is out of control, and it is very difficult for that elephant to be tamed. So in the same manner as our mind always succumb to the power of these defilements, it is very difficult to control or tame our mind. ဒီတော့ဘဝဆက်ဆက်ကကိုယ်ရဲ့နှုတ်ကယ်အပြစ်ကြောက်လို့ထိတ်ချုပ်အောင်မသိစိတ်ကိုလည်းပဲတတိနဲ့ထိတ်ချုပ်အောင်မသိစိတ်လိုကြလွတ်ထားပြီးတော့နေတဲ့ဘဝတွေကများနေတော့အများစုလူတွေဟာဥကျိုးနေပါတယ်ဥကျိုးနေတဲ့ကုဏရာဂဒေါသမောဟအားကောင်းတဲ့ကိလေသာတွေအလိုလိုက်နေရပါတယ်အလိုလိုက်တယ်ဆိုတာဖြစ်เสียအယုံနဲ့ပြုံးနဲ့ကြုံလိုက်လို့ရှိရင်ဖြစ်เสียမြင်ဝင်အလှတာချိုးရတဲ့အတန်စတွေပေါ့လေဒါလေးတွေမြင်ကြလိုက်ရလို့ရှိရင်ချက်ချင်းပဲတတ်မဲ့ဆွဲလန်းသွားတာပဲဒါသူ့အလိုလိုက်တဲ့သဘောပါပဲသူအားကောင်းနေတာကိုခုနမုံရစ်ရှင်ကြီးဟာအားနေတဲ့ယောက်ျားအားနေတဲ့လူကိုပေါ့လေအသာကြီးရနေတယ်လို့ပေါ့
မုန်းကြနဲ့တွေ့ပြီဆိုလို့ရှိရင်တိုင်းလဲဆိုချက်ချင်းမုန်းတာပဲညှိုးထားတာပဲမသိနားမလဲခုမိုင်မဲခုမာမနာကြီးမှုမနာလိုမှုဝန်တိုးမှုစသည်အဲ့ဒါမျိုးတွေလည်းရှိနေပါသေးတယ်ဒီမှာအဲ့တော့သူတို့အသာစီးရနေတာကိုကသူ့ကိုတုံ့ပြန်အနိုင်ယူဖို့ရအတွက်ကနီးလမ်းမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဘဝနဲ့ရှိပြီးတော့ကိုကအရှုံးပေးခဲ့ပါတယ်အဲ့တော့ဒီတရားတွေကဖုံးလွှမ်းနေလို့ရှိရင်တကယ်လေးနဲ့တဲ့အမှန်တရားကိုသိဖို့ကတော့မလွယ်လှပါဘူး Beings from one lifetime after another, they don't know how to control the bodily behavior and verbal behavior, and they don't know the method how to tame the mind as well. So in this manner, from one lifetime after another, as we are succumbed or always empowered by the defilements in our mind, it is like we have to bow to these defilements from one lifetime after another. So that's why, as they are very strong in nature, whenever we see an adorable object, instantly we crave for it. Whenever we heard a melodious sound, we like it very much. So in that way, whatever the object is adorable, we like it. That means we succumb to the power of these defilements. So this is somewhat like an elephant who became wild and who is hard to control, and it is very difficult to tame. So in the same manner as for the human beings too, whenever we meet any adorable object to be seen, then we already crave for it. And whenever a thing or sound, we heard it or we see it, we hate it instantly. So in the same manner, there would be conceit, envy, jealousy, etc. All the defilements are coloring or empowering in our mind. So how to eradicate or how to take the upper hand on these defilements is, if we don't know the method, then we will come to the end of our life in the same manner. So what we are meeting, we are losing for one lifetime again. So that's why Sarah explains, to come to know the truism or understand the truths of the Dhamma, then we have to practice it systematically. If not, it is very difficult to understand all the truths of nature. ဒါပေမဲ့လို့ဘုဒ္ဓစာပေအရကတော့ရှုံးတဲ့ကအမျက်ထွက်ဆိုတဲ့အတိုင်းပေါ့လေညှို့လိကျက်လေးတွေပေးထားတာကတော့တော်တော်အားရစရာကောင်းပါတယ်ဂံဘီရောဘိဓမ္မောပฏิပက္ခေနသုပါကတောဘဝေယဆိုထားပါတယ်တရားကမြင်နိုင်ကြလို့ဘယ်လောက်ပဲနည်းနည်းပြီမယ်လို့ဆန့်ကျင်ဘက်ခုနစောစောဘင်းကပြောခဲ့တဲ့ရာဂဒေါသမောဟအစရှိတဲ့ဆန့်ကျင်ဘက်တဏှိနိဝရဏခေါ်တဲ့ဆန့်ကျင်ဘက်တရားကင်းကွာလို့ရှိရင်နဲ့ကင်းကွာခြင်းကြောင့်သို့မဟုတ်ကင်းကွာမှပေါ်လွင်ထင်ရှားနိုင်ပါတယ်ကိုယ်ရဲ့ဆင်းရဲအမှန်တရားတွေဆင်းရဲဖြစ်ကြောင်းအမှန်တရားတွေဆင်းရဲငြိမ်းရာအမှန်တရားနဲ့ဆင်းရဲငြိမ်းရာတို့ရောက်ကြောင်းအမှန်တရားတွေပေါ့လေအဲ့ဒီအမှန်တရားတွေကခုနသုသောဘင်းကပြောခဲ့တဲ့ဆန့်ကျင်မဲ့တရားတွေကအပေါ်စီးရအတာစီးရနေပြီးတော့သူတို့လိုလိုက်ရတဲ့အတွက်ဖုံးအုပ်တယ်လို့ဖြစ်နေပါမပေါ်လို့မထင်ရှားဖြစ်နေပါလေဒီလိုဖြစ်ရတာလည်းဆန့်ကျင်မဲ့တရားတွေကဖုံးအုပ်ထားလို့သူတို့ကိုဖယ်ရှားလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဘယ်လောက်ပဲဓမ္မကနည်းနည်းပေါ်လွင်ထင်ရှားနိုင်တယ်လို့ဒီလိုဆိုပါတယ်ခင်ဗျာဒီတော့နည်းနည်းတဲ့တရားတွေသိကျင်လို့ရှိရင်ဆ
Sanya Mediari came with Ashira, the low Bashira. I look your ninja baby of Yatavare. So, in accordance with Buddhist literature, Sayadaw explains as, we will gain or we will benefit from losing it. So, Sayadaw explained in a Pali phrase, that is, however the Dhamma nature are very difficult to be seen, or however deep it may be, but if we are able to eradicate the opposing nature, these opposing nature are, after all, the nivarana or the hindrances. If we are able to eradicate all the hindrances, then because of no covering up of these hindrances, we will come to understand all the truths of nature. How we will come to understand the truth of nature is, as we are in the field of practice, we will come to understand these and these are the real suffering. So this is the way to practice. And by trotting this path of this suffering, the path to free the suffering, one will reach to the sensation of suffering. So in that way, you will come to see the truth of the Dhamma nature. Why we cannot see now is, it is like an object is covered by something. If there is a cover on an object, we cannot see what is underneath. So however the Dhamma nature is deep and difficult to understand, if we can eradicate or upheave or if we can eradicate these nivarana or hindrances, then if these opposing hindrances are freed in our mind, then we will come to understand the truism of the Dhamma nature. Pitibeka Sanyame Diari, Kimba Ma Nene Diaha Dhamma Habalope Nene Polun Tishan Nene Suzuma. Sanjimani Urana Diari Kinya, Belu Pima, Belune, Bane Patema, Kindale, Sure, Migulia, Twella Varatama. Era would not cheat Havare. Patibeka Wikamana Bana, Sama Patibati Patibatan. Lagadoda Moa Sachi, the Sanjimatiari, the knee, Kamisana Saji, the Urana Diari. King Koachi, Shinlin Surahare. Sama Patibati Patibata, Nilanja, Chintomune, Sessanivare. Ilavan Saya Ajit, Samari by Saya Ajit, Kinya by Saya Ajit. The truth of the Ripta Bavana, Daya, Pelucia, Sravali, Nilanja, Chintomune, Sessani, Nilanja, Chintomuma Pavene, Risanime Diariga, Nene Makimu, Resolude. Shewuzwa, Nilanja, Chintamune, Titayame, Chinle Chin, Dhamma, Sanjima Diariga, Kinimari. As explained, when one is able to eradicate all the opposing Dhamma nature, however the deep the truism of the Dhamma nature, then one would be able to see the truism of the Dhamma. So at this point, Sayadaw says how it is connected, in which way we are going to learn or see the truism of the Dhamma. That is, if we are able to eradicate the opposing nature like raga, that is lust or greed, all these are called kamisanda. These are
this is one of the hindrance of sensual pleasures. So we are craving, as long as we are crave to these sensual pleasures, we cannot eradicate all these hindrances. Once we are able to eradicate these kamissana, then we are freed from the coloring of these sensual from our mind. If we are able to eradicate these kamissana, then we must practice methodically or systematically. How it is connected means, Chara explained that to come to see the truism of the Dhamma, the connected path or the nature is to practice this Dhamma practice accordingly. That is the way it is connected. So if we are not practicing methodically, then we cannot eradicate these hindrances. If we cannot eradicate these hindrances, we cannot see the in-depth nature of these Dhamma. But if we are able to eradicate, then we are freed from their power and we will be seeing the Dhamma nature. Nilanja Chintomu Sura Nilam Hantayago Manajavene Tayan Chinu Yaram Hopabu Nilam Hantaya Brahmauzo Yama The Gasani Kingwaji Etwe Yutas or Chilu de Poku Ha Nilanja Chilu Ha Pebung Beni Nilanja Chia de Spure Chini Lama Yoga Pilu Sisaro Soye Sicha de Sia New Jaja Gutili Jaja Yuma Tomo Sinyungu Papa Dili Jaja Papa Nama Sisa Chipare Lalubabe Sa Satama Thona Dina Sanimetiari Kingwayi Etwe Nilanja Chintomu Surahare Turogong Teya Deke Nipmangu Najajin Sesanibare Nimakamene Nimi Wele Chinu Mayaba Ulu Dilu Sorure Nilamma Teyabo The Chushi Teya Turogong Teyabo Keradi Chana Yabadi If one practice methodically and practicing so, then you should have a right answer. So to have this right answer, we need to eradicate all the opposing nature. To eradicate the opposing nature, we need to practice methodically or honestly, then we are able to practice accordingly. So it is somewhat like Sarah explained as a sick person. If somebody is ill or sick, then he needs to obey to the instructions of the doctors, or he has to listen as shown in the pamphlets of the medicine. Otherwise, he cannot be cured. So likewise, if we want to eradicate all these opposing Dhamma nature or the harmful nature, then it is very important for one to listen to the noble teaching, which is the right method. We need to listen and to practice. Any Nilanja Chintomoya Dwe to get Nilam Mango Najajin Suraha Nibi to Poku upon it to get Nipma Asit Teyaboma. Da Apame Lutici Vida Lekani, a diffusion, social charging, Mashibu Soluci Lalamaya Babu Laya Nimhan Teyago Najajin Suraha Dan Satari Dameja Pasada Yat and Dilu Niyama Piatavare Drogondia
ကြားနာခြင်းနိမှန်ကြားနာခြင်းဟာနီးပြီးတော်မူတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပေါ်နဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဘုန်းကြီးတို့မြတ်စွာဘုရားပါပဲဘုရားပေါ်နဲ့နီလန်းမှန်ဓမ္မပေါ်မှာယုံကြည်လက်ခံခြင်းနဲ့ဆက်ဆက်တယ်မယုံလို့ကိုမရဘူးလို့ဆိုလို့ရတယ်မယုံလည်းယုံလည်းမရဘူးသို့တော့ယုံတယ်ဆိုတာမျက်စိမှိတ်ပြီးတော့အယံ blind faith ယုံမှလားဆိုတော့ဒီလိုတော့မဟုတ်ဘူးဥပမာဖြင့်သတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားအထုတယ်ဆိုသတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားအထုဆိုရနိုင်တဲ့အကျိုးလေးတွေဖော်ပြထားပါတယ်အဲ့ဒီအကျိုးလေးတွေသိရတော့ဒီအကျိုးလေးတွေကိုဖော်ပြတယ်ဘုရားပေါ်နဲ့သို့တော့ဘုရားကပုဂ္ဂိုလ်ရဖြစ်တော့မကြည်ညိုနိုင်သည့်တရားတော်မှဓမ္မအစစ်ပေါ်တော့တက်ခဲ့ရမယ်ဘုရားပေါ်မှာလည်းပဲမကြည်ညိုဘူးသူလောနဲ့ပေါ်လေးတွေ့ဝနေတယ်အထူးသဖြင့်ဓမ္မပေါ်မှာလည်းပဲစံတော်ဝါဖြစ်နေမယ်ဆိုလို့ရှိ